Jotono haino hai lamsogo ani tei kaisa kwtal video o. Hinkhe ang voice cover khai tongphuru norok thung thung sobdo khnana. Abo hwnkha hinkhe ani papa ni se, bo ani gana rogwi tongmala tabuk, wngma bagwi tung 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 khai sobdo khai tongo. Hinkhe ani logi ni hinkhe yak sajagwi tongkha bini yak, hinkhe chwrano phulmani tabuk bo hase hamya kho. Yang papa hwnkha hinkhe rokoi tong ta wainga aram khai hinkhe ano naisigwi tongo, ang camera chakha hinkhe no bo lok lok khe naisigwi tongo. Tamo jani khai hinwi uansukna bo. Hinkhe ani logi ni doctor thana nai tongo. Miya je nagra khakmani dukhu maya de video nukha na hinkhe aboni no hase hamya wngwi tongo, miya horo chwng rok phulkha hinkhe haiphano kosto komya. Hinkhe abono dakha hinkhe ada thangwi naijak phaisidi hinkhe bike se chalok maliya bo hinkhe siyari no se logi tlang thanai hinkhe. Mo hinkhe wngkha tamsai mo khaklu siyari riphaio thaisi wngkha chikonte. Hinkhe mo norom bwla diporo baja chai sinai. Baja khe thokjak dai tongna diporo hinkhe khlai sinai ta. Hinkhe wngkha miya dara thatumani bachai chok rwmani thakun hinkhe abo phungo chajakliya. Ang dati bwsai maliya bwla hinkhe ma kubun mui songsikha. Hinkhe tak diporo ang bwtwi chanai hinkhe mo khaklu no hinkhe baja chasinai ta. Hinkhe mo mwkhwtwng jon fridge, fridge o paimani. Abo tha bo dara riphaima hinkhe mo siyari riphaima hinkhe khaklu. Hinkhe nai tongo norok ani vlog no. Hinkhe tabuk khe ang papa no tukurina nai tongo. Nogo kebo kebo bwla hinkhe bini baba thaya sani tukurina narwk siwan jetino 10:30 bwlai tongkha, 11ta bajina nai tongkha hinkhe ba. Hinkhe bo khibi bo paikha thaisingo. Hinkhe cherai no tukuri bai gana malai norok bai diporo mami songphuru jora mankhai. Hai cherai gwnang pailaiya mane tamnani vlog khainani onek kosto khai khlai tongo. Aya, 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 aya. Ano kichum khaikhe, kichum. Kichum, aya, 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 aya. Kichum, aya, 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 aya. Bo doctor thana bagwi ongkhorkha, hinkhe nokno tang saka bo bike rok chalok maya hinwi, hinkhe siyari phaijak, hinkhe tabuk siyari bai thanai ta. Sabo satung, bo siyari, aro bwsai tongo, sarung tungjak, hinkhe tabuk borok thalainai. Baba, baba, bam bam khainai. Yang se naha tongna di. Tamno mono joroi. Tak tuk lani ni papa. O baba, baba, baba. Ani mama khai tini school o khata tlangjak ano joljak suka naha di. Joljak mani saimali boi bo si dao hwnkhe ang bo saiman ba. Nwng si boi dao. Hwnkhe ang bo khata daga check khaijakliya ta. Ha? Hinkhe ani logi doctor ni phaikha, bahai bo wngkha sido, tak swngnai khe se saiman sinai. Hinkhe nahadi, ang voice cover khaikha hinkhe no ani papa kisa kisa phaiya phano chirikhogwi rinai rinai bo, tei kunu sai se lab kwrwi bo bai. Bini khorang mang se khwnai tong sinai, mane khachi khai tongya, hinkhe bono khibi bo ang kubun jaga o thangwi voice cover khai tong maya bwla, hinkhe bejal nani papa bai. Hinkhe ani logi ni se doctor naijakmani, hinkhe yak to bailiya, hinkhe haiphano bahan kisa kisa khwna hinwi sakha doctor, hinkhe aboni bagwi no bo sajagwi tongkha ta, hinkhe bike rok mane chalogwi tongmani chao, tamni hwnkhe bo bike romkha hinkhe tamni hwnkhe sajago ta, hinkhe omo hwnkhe samani koyek din chalogwi tongdi, hinkhe school chuti phano ha tongsi tongnai. Hinkhe tabuk hinkhe ang bini baba phaikha, bini baba tubui phaikha hinkhe ang go khalainai, tamswk omo khaklu baja je siyari riphaimani nono samani ang phungo, hinkhe abono baja khlainai hinwi tongo. Hinkhe tabuk hinkhe ang ganti nogo phaikha khaklu baja khaina bagwi, hinkhe haino beson rok riya no baja khaina hinmani, hinkhe haiphano normally haino beson riya rok chajago chwng, hinkhe haiphano tini khe beson ri khai chainai na hinwi ang khainai mani ta. Hinkhe thori thoroknwi se dosa miya. Hinkhe awan hai khe se phuli phaisio. Hinkhe kaisa khai paikha nahadi awan hai se wngwi tongsio. Hinkhe tei kaisa yang boksa rikha. Hinkhe ang khai paikha na kho baja rok khai paikha bai norok bai teisa malai. Mwnwi paikha ani baja rok tabukni mai chasinai, hinkhe mai bo khurui nahakha. Hinkhe ani logi ni borok achukjak, hinkhe ang khe ang chajaktwino mamani bo tubui tongkha. Hinkhe abo to besibak no ang twi kheno mamano chario. Hinkhe mai chai paiya kwnwi tabukni kisa fan tola achugwi tongkha. Ani bwsa mangnwino twiwi hinkhe bini papa hinkhe gana o rogwi tongo. Mane tamo rogo hinani thuwi tongo. Hwnkhe achuk twtwi mama bai ang khe bini baba doctor naina thangphuru Dairy Milk paitongmani abono chalai tongo. Hwnkhe tabuk sarikni 4ta baji tongkha, mo hwnkhe jamni sorbot, ang thaising khlaimani, hwnkhe ani logini dukan thana nai tongo, hwnkhe thanda thanda khe kisa khanai rok hwnwi swnammani ta. Hwnkhe amo se nahadi, tho thokka hinwi swngnaimani, tho tho thokka hinwi sao do. Abo se jamni sorbot no bwswk naikha, tamjani manwi ma khe. Hwnkhe kutung jora bwla, amo bagwi khlaimani ta nang thanto hinwi. Hwnkhe mama bo yango bisna achugwi pori tongo. Hwnkhe ba bono bo glasa rikha. Bo emne bo jamni sorbot hwnkhe thogo sugo ani mama. Hwnkhe aboni bagwi khai rikha ta bini baba bai bono. Hwnkhe ang khe to nangjakliya, borok kwrwi nungthung hinwi khai rikha. Hwnkhe mo jamni bwtwi bo kom. Hwnkhe tini sarigo se jamni kisa ma pairinai bini papa no bazaro. Hei kana hade ani mama hwnkhe dakhe cycle chalok mankha kisa kisa. Tini simi sibo kisa kisa chalok mano. Aswk to rwngsuya ko hai phano. Kisa kisa mankha ta tabuk khai. Kisa phano maya. Twrwk twrwk chalok di. Tini se swrwngma hwnkha. Bo duita cycle paikha, duita cycle nosto wngkha. Mane bo mokha tini bini baba swnamwi nahakha teisa petrol kak thamani. Swkango agi pairwma khe to 4 bosor phuru pairwmani, 3 bosor dong, 4 bosor bo swbai sikha. Mo hwnkhe teisa bini nana pairwmani. Tini se bo mano cycle chalogwi. Chun chun. Tokoto hwnkhe chini pukuro twi ni jinga thaktwi kholwi tongo, baksa baksa kolmi sak bo hino, tamani wansa rok se kolmi sak kaitor hino. Hwnkhe chwng khe twi ni jinga thaktwi no hino, hwnkhe yango ma hwnkhe lengjagwi tongkha. Sanja chengna nai tongkha, hwnkhe nok bisingo kolom bo hwnwi, tabuk kisa yango lama gana o phaijak, nobar sip sip, thaisingo atomsa nobar phaisukha, hwnkhe aphuru belai nobar phaikhe nogo hap thangmani, hwnkhe tak tungphlama hai wngo hwnwi tak teisa yango lama phaising phai tongkha, tak kisa nobar sip sip hwnwi, oro hwnkhe nobar nango, hwnkhe chini boundary bisingo kisa phano nobar se nangya tongo belai, hwnkhe yango ani mama hwnkhe thaichuk manwi tongsojak sukha, thaichuk subro. Bongni ayang para o bini nana song para thang phai bo, hwnkhe thaichuk kisa twi phaimani mama no thaini kwlangwi thangkha ta. Hinkhe hor borokno nai tongkha ba, tabuk chwng nogo thansinai, hinkhe tini ang video no aswk kolok khlailiya, tini ni bagwi omswk no wngsinai, hinkhe tei norok bai malainai next video o, hinkhe jotono advance hor kaham.